Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Dr. September Bazanazoni Benjamin Musisa. Benjamin Musisa. Anga kubolera world Daddy Butawo. Daddy Butawo. Anga ine mwana winu mafizi mtumbuka. Chakwamba, chakwamba, tiwawonge wamapeninga, bwana president, wamapeninga wala wafuma kumuzi kwitu kwa Rundu kuchakoma kwa namonga nchomeni. Chakwamba nipeleke nchini kwa president witu wa UTM au pa 16 September wawenge state president wa chama chino cha Malawi. Chachiviri nipeleke nchini kwa mama vice president North Dr. Catherine Zimata Mungani Chomeni. Kweniso nchini kwa regional governor witu Dr. Moses Mulenga na madirector wose ya ku region wa district governor wa Elijah Gondwe kweniso kusize governor Chipeta na makomiti wose na madirector wose kweniso wapadera mashado kansela witu Zanazoni Benjamin Musisa na Daddy Butao mabadera chomene niwawonge mafumu wose amadada chikalamba tamuungani matilindika kusigazi lonse napepisa nati tisamkola nkhuku ituva pakuti ndine mukatolika ndiyo kuti nananga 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 nkaniya lero chomene Rumbi woye tikamtemanga Dr. Saulos Chilima malinga awenyifa ya Dr. Saulos Chilima ikadumula mtima ime barabara wene Rumbi nimpemphani kutamka mtemwanga Dr. Saulos Chilima ipo chawanango icho mungampasa Saulos Chilima ni kuti UTM injire mboma ati wakulongo wachitemo wa Saulos Chilima mwami uwo wakuti UTM injire mbichi ipo pa 16 September wene Rumbi tonse navodea gani songo mandiphalani chifoni ndikumakabambe ya president wa chalo chito Malawi chifoni ichi vazimayi nefumbo vazimayi mulipo sketi ya keruka mutanayo kwa terala pani kwa biruda terala vamukhumba kuruka sisi mkuta kwa terala panji kusaluni kusaluni ati so Malawi muno kwa sono sizoitu chakuti chuma chitu Malawi chabwanganduka so umuchuma tabwandukira cha Malawi bwenu uyo ngatinozera ni mulisa lawyer panji economist economist ati so wawese awakwema president economist ndi ndani chachiviri kukhumba ine Rumbi wose munovwire kuwawonga ava pakunisankha ine kuwa running mate. Pali patatu pakwamba pakuti palindiza mpaka mdima B. Pachiviri ndikumongelala pati kamaliro muzamunga pa 16 September muzampanga vichi ngoma ya Rumbi lose isetalembese kuzavota ndipo 95,000 tapulika nati abwana president mphalani Rumbi mutolenge 94,000 votes yakukhala 1,000 yawo ni null and void. Rumbi yose Vintu vinandikosati pakati patondekati apo bingwa kapanga vilavila uyo akapikanga chuma nga budget derera ka Dr. Dalisodani lekanisono umo chuma chakwangandukira tikuti ipo ilo akapikanga chuma ilo anisono endeseke chalo cha Malawi. Tioneneso tioneneso kongresi vintu vatonda ati mulisi ayura wawerere kuchali chati vatonda ati Kuwacha mu 2020 tikapanga mademo ati 2019 tikapanga mademo tikavuka nechipaa kuti aibola para 2030 mukati makola chomene asekuru kuti wera nyumba chikachiichi abwana vamphaneaninge kuti pana maplani ya tourism, abwana papinga pa maplani ya tourism kuruwacha kuti kurubi kuno tinanyika national park ati tuonapo imo wemwanyika national park. Abwana mutogwire tinanyika national park kuno wenisapasere pali gwaza national park ati weni vanhu vakuchimba apa tikuonapo uviri wake kuno waise ati seumu wachuku ndazi wakusikakusikakanalaki aunaliro ni ichi abwana mupano isevene rubi tutemwa vintu viwiri chakwambirira ulimi ati kachiviri masambiro vasinakati ichire kuulimi ulimi kuno talima hona ndisevana isalima hona mwe bwana vanhu vosawa kurumba ulimanga hona wendo mpaka $2 palishamani watu $1 Zambia Zambia pamuyombe apa naisoka wanyita mpaka $6 ati tikambe mhana bwana pamatola mpando kuti mpasaninge vana rupi nawo kumbagulisa hona pa $5 asinatati chachiviri timpemphana bwana kurumbi kunotenga masambiro weni masekondari kulije njimoza rumbi sekuskulupera pa wainamata nasongwana kulije wakuti masukutikufa masekondari skulu kuno kurumbi kufika apa kunanimongani mose ndinapemphe ya president kuti watiyoiske ambe ndinapemphe cha yetipe sumanikuitemaila uyo wakwiya iwe uyo wakwiya Abambe omweyo abambe omweyo UTM. Sokolatu. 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 Kwa kwamba nchende sipite kwa ino akoko wetu achikawamba na mkuu wetu wose nchende sipite kwa ino vice president yatu amene muliso a running mate a vice president kuyambira pa 16 September komanso pa running mate. Uthenga zipereka vice president achipani ya kuchigawo chakuno kumpoto, a regional governor, director amayi, a director anyamata, ndina tonse aku region, ulemu wanu. A district governor, constituency governor, komanso ma councillors nonse, ulemu wanu. Ulemu upilenso kwa mayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana onse. Monire monse, muliole. Choyamba, ndithokoze kwambiri kuti mwadikirira mpaka nthawi ino ya usiku. Zikomo. Taonga, taonga, taonga chomene ife tanyamuka mmawa, ndiye timangoyimitsidwa paliponse, talankhule anthu, talankhule anthu. Ndi chifukwa chake tafika kuno usiku. Pepani, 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 pepani ndithu. Ine ndinokondwa kubwera kuno ku Rumphi. Nditangochoka kumene ku college, ndinaphunzira maphunziro a zachuma ndi chitukuko as an economist. Ndinayamba ntchito mboma, ndiye anandilemba kuyambirira ngati junior economist, ndiye anandika ku agriculture ndithandize nkhani ya mapulani azachuma Malawi muno. Nthawi imeneyo malemu Dr. Chakufwa Chihana ndamene ali Minister for Agriculture komanso second vice president wa dziko lino, ananditenga ine kukhala ngati economic advisor wawo. Ndiye ndimabwera kuno nthawi zambiri ndi iwowo, ndili ngati economic advisor wawo. Ndiye atandisankha ku convention ya UTM, nandipatsa mpando wa president, ine maganizo anga anali kuno ku Rumphi. Chotero ndinokondwa kwambiri kuti masankho a mulungu amawa ndikayima ndi mwana wa kuno ku Rumphi. Chotero kubwera kwa ine masana madzulo ano kuno ku Rumphi kunali kudzangopereka moni basi, kudzangopereka moni kuti ife awiri ndi amene tiyime, kuti ife awiri ndi amene tiyime pa mpando wa president komanso running mate wa dziko lino la Malawi. Ndikufuna ndilonjeze pamaso pa anthu onse akuno ku Rumphi, pamaso pa agogo ndi mafumu onse akuno ku Rumphi, kuti ine Dalitso Kabambe ndikasankhidwa ngati president wa dziko la Malawi mulungu amawa, olemekezeka Dr. Mtumbuka sindidzawazunza. Dziko lino la Malawi, dziko lino la Malawi takhala ndi ma president amene akhala akuzunza ma vice president awo, akhala akuzunza vice president. Ine ndikufuna ndilonjeze pamaso pa gulu lonse ili, pamaso pa anthu onse akuno ku Rumphi, pamaso pa mafumu aku Rumphi, ine sindidzazunza olemekezeka Dr. Chilombo Mtumbuka. Anthu ambiri akhala akundipatsa dzina loti economic engineer, ndiye ine ndinafuna ndikwaniritse mawu amenewo. Pokhala ine ndi wa economy, achimwene angawa ndi engineer, tipangeno economic engineer weniweni. Kotero ndine okondwa kuti ndabwera ndi amtumbuka kuno kwawo kuti tikhozazane na mawu amenewa. Mukaliona dziko lathu la Malawi lero, kuchokera 1994 takhala tikusankha ma president. Ndipo mu zaka 5 zilizonse timakhala tikusankha ma president, koma mukaliona dziko la Malawi lero, amene akhala akuchita bwino ndi ma president okhawo timasankhawo basi. Ena tonsefe tikangovota tikumayiwalidwa. Moti tati tiziyang'ane pa moyo wathu, tipeza kuti mmene timavotera ena kukhala president, mmene amachoka pa mpando, ife moyo wathu sunasinthe chili chilichonse. Ena ife powavotera president, mwina moyo wathu unali bwino, mmene akuchoka pa mpando moyo wathu wayipa kwambiri. Muona kuti lero mapresident ambiri tasankha dziko la Malawi, pamene timasankha anali nyumba imodzi, anali mgalimoto imodzi. Ukamatha upresident, ali amodzi anthu olemera kwambiri dziko la Malawi, ali on the Malawi's rich list ngati anthu olemera. Analemera ndi katangale, kudzikundikira chuma komanso ntchito ndi zina zonse zabwino, kudzikundikira iwo ndi azibale awo okha basi, pamene natonsefe nkumatitaya osatira padera. Ndiye chimachuluka, mapurezidenti ambiri akasankhidwa, ngati wasankhidwa ku Thyolo, atengana okhaokha ku Thyolo. Ngati wasankhidwa ku Lilongwe, atengana okhaokha ku Lilongwe. Ena tonsefe kuiwalidwa. Chitukuko kungopita kumene president achokera. Muone lero chitukuko chikungopita ku Lilongwe kokhakokha, kwina konse chitukuko kulibe. Amenewo ndi mavuto akulu takhala nawo, mavuto akatangale komanso kusankhana mitundu. Zatisautsa kwambiri, zatisuzya chomene nthawi zonsezi. Amatiphera Chilima. Ife awiri tifuna tathane ndi mchitidwe wa tsankho ngati umenewu, once and for all. Ife awiri tifuna tathane ndi mchitidwe wa katangale once and for all. Dziko lino limene lipite patsogolo. Mulione lero dziko la Malawi, a World Bank akuti ndi dziko losaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Chonsecho takhala ndi mapurezidenti m'mbuyomu. Akuti anthu 7 mwa anthu 10 aliwonse Malawi ndi osauka. Anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse alibe ntchito, jobless. Anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse nyumba zawo ndi madzi aukhondo. Anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse nyumba zawo zilibe magetsi. Anthu 6 mwa anthu 10 aliwonse amasowa chakudya chaka ndi chaka. Anthu 5 mwa anthu 10 aliwonse ndife afupi, chifukwa mmene timakula timasowa zakudya. Mukaona zipatala zathu zosakhala bwino, masukulu athu wosakhala bwino, misewu yathu yosakhala bwino, chonsecho takhala tikusankha zitsogoleri zaka 5 zina zilizonse, koma zitsogoleri onsewa amangoganizira za iwo ndi mabanja awo basi, nati wala ena tonse osatira madira iyawo. Akhala kulinamiza atsogoleri. Tikatineza Chakwera mu 2020 amati tizidya katatu, wadya katatu dzulo ndani apa? Mu 2020 aChakwera anati fetereza adzakhala 4000 nkanthu kake, wagula fetereza 4000 kwacha ndani apa? Mu 2020 aChakwera analonjeza anyamata adzapeza ntchito, 1 million jobs, wapeza ntchito apa ndani nyamata? Mu 2020 aChakwera analonjeza anthu kuti mitengo ya zinthu itsika. Mitengo idatsika? Malo motsika mitengo ya zinthu, mwa dzina lawo mitengo idakwera kwambiri. Chinthu chimene mtengo wake wakwera, mundiuze kuti chakwera. Tamvana? Chimanga, chakudya, chovala chokwera, chilichonse. Masankho a mlungu wamawa ndi masankho ofunikira kwambiri. Mu 2020 tikawavotera a Chakwera, fetereza anali 18,000 kwacha. Lero fetereza wakwera, afika 180,000 kwacha. Tikavoteranso a Chakwera zaka zina 5, fetereza afika 500,000 kwacha. Akwanitse kugula ndani? Thumba la chimanga mu 2020 linali 6,000 kwacha, pano linafika 100,000 kwacha. Tikavoteranso a Chakwera, thumba liyandikira 1 million kwacha. Adzakwanitse kugula ndani? A Chakwera satipha. 2020 anyamata ambiri mu 2020 amasowa ntchito, akhala kusakasaka ntchito kwa zaka 5 tsopano, sakuzipeza ntchito. Tikavoteranso Chakwera pa mpando, anyamatawa sapezanso ntchito mu zaka 5 zina zikubwerazo. Akhala zaka 10 akudikirira kusaka ntchito. Anyamatawa sazimangirira. Tikavote mwanzeru mulungu wamawa, tikavote mwanzeru. Tisakavotera atsogoleri amene tavotera m'mbuyomo, adalephera kugwira ntchito ya upresident wa dziko la Malawi, adalephera kusintha moyo wathu. Amenewo tisavoterenso iyayi. Ulendo uno mukavotere ine ndi olemekezeka mtsogoleri. Ife ife ndiye yokonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Ndalama yathu yakwacha yasanduka ngati pepala, yatha mphamvu. Lero ukatenga 1 tambala, ukatenga 10 tambala, ukatenga 20 kwacha, ukatenga 50 kwacha, ukatenga 100 kwacha, 500 kwacha, ndi zizude, zinatha mphamvu ndalama ya kwacha. Kale ine ndili mnyamata, 1 tambala timatha kugulira zinthu. Lero 1 tambala ili useless. Ndalama ya Malawi kwacha inatha mphamvu. Ikufunika ukadaulo, katswiri, kuti ndalama ichebwererenso ndi mphamvu zake ngati kale. Chotero mukativotera ife a UTM, tidzakonzanso chuma cha dziko lino. Ndalama ya Malawi kwacha idzabwererenso ngati kale ndi mphamvu zake. Mukapita ku Zambia, ndalama ya Zambian kwacha adayipatsa mphamvu. Mukapita ku Kenya, ndalama ya shilingi ya ku Kenya adayipatsanso mphamvu. Ife ku Malawi kuno ndalama yathu tikuti tiyipatsenso mphamvu. Ine akamati ndine economist, udokotala wanga siwonera kuti mukadwala ndikuchiritseni iyayi, koma ndalama ya dziko ikadwala, ine ndiyipange operation, ndiyitumbule ndalamayo, ndichotse madzi ali mu ndalamamo, ndiyikonze bwinobwino, mphamvu zake zibwererenso. Umenewo ndo economist umene naphunzira ine. Chotero ife a UTM tikalowa mboma, ntchito yathu yoyamba ndikukonzanso ndalama ya dziko lino ikhale ndi mphamvu, kuti chuma cha dziko lino chikhale chokhazikika, chiyambenso kukwera. Tikapanga zimenezo, ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsika. Mtengo wa fetereza udzatsika, sudzadutsa 50,000 kwacha iya. Komanso mitengo ya sopo, mafuta ophikira, shuga, bread ndi china chilichonse, ndalama yakwacha tikayipatsanso mphamvu, ndiye kuti mitengo ya zinthu zonsezi idzatsika kukhala yabwino. Chachiwiri, ife a UTM tikalowa mboma, tidzayambiranso fetereza subsidy program tinkapanga nthawi ya malemu a Bingu wa Mutharika. Ine nthawi imene ija ndili budget director. Ntchito ya budget director ndiyo kasaka ndalama kuzinga mu ntchito za boma. Chotero ife UTM tikalowa mboma tidzayambiranso fertilizer subsidy program. Ife awiri tikasaka ndalama kuyika program imene ija ndi cholinga alimi a dziko lino ayambirenso kupeza fetereza wa mu fertilizer subsidy program. Komanso ife UTM tidzalimbikitsa ntchito ya ulimi wa mterera. Tikapeza 500 billion kwacha, tidzalimbikitse ulimi wa mterera. Tidzapange develop ma hectares 1 million mu dziko lino under irrigation. Tikapanga zimenezo, tikapanga zimenezo, mbali fetereza watsika mtengo, mbali nakalimbikitsa fetereza wa subsidy, mbali nakalimbikitsa ulimi wa mterera kumalima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikatero nkhokwe zidaliko munthu amalemu a Bingu wa Mutharika zija zidzabwereranso. Pamenepo tidzayamba kudya katatu. Chachitatu, ife UTM tikalowa mboma tidzaonetsetsa, monga anenera olemekezeka Dr. Mtumbuka, kuti mitengo ya fodya ya $6 per kilo ili ku Zambia, mitengo imene ichabwerenso misika yathu ya dziko lino. Chachinayi, ife UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitare, ndi cholinga katundu ambiri amene tikuyitanitsa ku maiko akunja lero tidzipanga tokha dziko lino la Malawi. Ife pano mafuta timayitanitsa kunja ophikira, ife pano sopo timayitanitsa kunja, mafuta odzola timayitanitsa kunja, zovala zambiri timayitanitsa kunja, koma tikhoza kupeza matekinoloji ndi mafakitare opangira zinthu zonsezi ndikuwakhazikitsa mdziko lino. Tikapanga zimenezo, anyamata ambiriwa adzapeza ntchito m'mafakitare. Komanso chilichonse timalima ife pakhale mafakitare ozikonza zimenezo. Kuno timalima khofi, mafakitare akhalepo okonza khofi bwinobwino. Kuno timalima tomato, pakhale mafakitare okonza tomato, kupanga matomato juices. Kuno timakhala ndi zipatso zosiyanasiyana, pakhale mafakitare opanga ma fruit canning factories kuno. Kuno timalima mpunga wa mbere, pakhale mafactories azimenezo. Kuno timalima nthochi ndi zina zotero, pakhale mafakitare azonsezi. Mafakitare amadera amenewa adzalemba ntchito achinyamata ambiri a dziko lino. Chachisanu ndi chimodzi, ife UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Dziko la South Africa linatukuka chifukwa lili ndi golide. Dziko la Botswana linatukuka chifukwa lili ndi diamond. Dziko la Saudi Arabia, Kuwait komanso Dubai, ngakhale ali ma desert, anatukuka chifukwa ali mafuta agalimoto. Ife tikudziwa pansi pa nyanja ya Malawi pali mafuta agalimoto. Kuno ku Rumphi tili ndi miyala ya mtengo wapatali yosiyanasiyana. Chotero ife a UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi ndi cholinga kuti mu zaka 5 zoyamba tidzatsekule migodi 10 mu dziko lino la Malawi. Migodi imeneyi idzalemba ntchito anyamata ambiri a dziko lino la Malawi. Chotero anyamata inu, konzekerani kukagwira ntchito migodi ya dziko lomwe lino, kumene masalale ake muzikalandira masalale monga mmene mukadagwirira migodi ya ku South Africa kapena ku Zambia Copper Belt. Ife titsekula migodi 10 imeneyi, achinyamata apeze ntchito. Chotero manifesto ndi agenda ya UTM Ili youth centric, ndi achinyamata kwambiri. Tikulimbikitsa ntchito za mafakitale, ntchito za migodi. Anyamata athu m'Malawi muno apeze ntchito ku mafakitale ndi migodi imeneyi. Taonga bwana. Chachisanu ndi chiwiri, ife UTM tsaika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo, ndi cholinga tidzakonze misewu yabwino yopita ku malo okopera alendo. Kuno muli ndi nyika, kukhale msewu wabwino wopita ku nyika. Pa nyika paja tiyikepo ka airport kabwino pamene paja, ndege zitera pamene paja. Panyika tiyikepo ma 5 star international hotels pamene paja, anthu azigona pamene paja, ndi ma golf courses akhale panyika paja. Komanso kunyika National Park, Kulengwe National Park, konsekuja tikonzeko bwinobwino, mahotelo abwino, misewu yabwino. Tikapanga zimenezo, tidzawakopadi ndithu alendo ochokera maiko osiyanasiyana, adzabwere ku dziko lathu lino, kubwera kuno ku Rumphi, adzatibweretsere ndalama zambiri. Komanso mbali ya kumulowe kumene kuja tikonzeko pa nyanja paja mahotelo abwino, misewu yabwino. Alendo akabwera azitipatsa ndalama zambiri. Chotero ife UTM tsaika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mukukonza ntchito zokopa alendo dziko la Malawi. Chotsiriza, ife UTM tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo. Zakhala zikuchitika zaka zonsezi, kumene kuchokera president ndi kumene mapita ndalama zambiri za boma, zokonzera misewu, zokonzera zipatala, masukulu ndi zina zotero, kwina konse osapita china chilichonse iyayi. Ife UTM tisinthe zimenezi kuti boma lililonse dziko la Malawi, kuyambira mwezi wa mawa, kuyambira mulungu wa mawa, tikasankhidwa ife UTM, boma lililonse mbajeti adzakhale ndi 100 billion kwacha chaka ndi chaka, ndalama zachitukuko. Izo zeru Pano makonsolo amalandira 3 billion kwacha, 5 billion kwacha, ndalama imene sangapangire china chilichonse choloseka iyayi. Ife tidzakweza ndalamazi kufika pa 100 billion kwacha. Ndi ndalama imeneyo, akonsolo ya Rumphi mu zaka 5 akulandira 100 billion kwacha chaka chilichonse, adzakonza misewu yonse ya mu Rumphi kuyika kukhala yaphula. Ndi ndalama zimenezo, akonsolo ya Rumphi adzakonza masukulu onse amuno mu Rumphi. Ndi ndalama zimenezo, adzakonza zipatala zonse za muno mu Rumphi. Ndi ndalama zimenezo, adzapititsa madzi ma locations onse amuno mu Rumphi, adzapititsa magetsi madera onse amuno mu Rumphi. Chimenecho ndiye chitukuko chenicheni choloseka chakwa cha magulu a wanthu. Zeru izo bwana. Ndichifukwa chake enafe anatipatsa udokotala wa chitukuko. Ife tikhoza kukhala ngati consultant wolangiza anthu angatukule bwanji dera la Rumphi, angalitukule pokonza zonsezi ndazifotokoza madzulo ano. Chotero mulungu amawa tikavote mwanzeru, tisavotere atsogoleri amene alephera mbuyo mwiyayi. Tikavotere a UTM, mukavotere ife, mukavotere makhansala athu a UTM, ndi cholinga tiyambe kukonza dziko la Malawi, tikonze chuma cha dziko la Malawi, tipatse mphamvu ku ndalama ya Malawi, zinthu zitsike, fetereza atsike, mitengo ya zinthu zina zonse itsike. Tikonzenso za ulimi zathu, tilimbikitse ulimi wa mtherera, tikatero tizidya katatu. Tikhale ndi mafakitale amadera, anyamata apeze ntchito. Titsegule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira, anyamata apeze ntchito. Tilimbikitse zokopa alendo, anyamata apeze ntchito. Komanso tipereke 100 billion. biliyoni kwacha ku makonsolo, akonze misewu, akonze zipatala, akonze masukulu, abweretse madzi aukhondo, abweretse magetsi ku nyumba za anthu. Chimenecho ndiye chitukuko chenicheni cholozeka. Mukavotere UTM kuti dziko lathu likonzedwe, liyambe kuyenda bwino. Ndione ndangati akavotere UTM apa. Mukapita kumudzi, mukawauze na onse, game ndi UTM, game ndi TK, game ndi Dr. Mtumbuka, game ndi ife. Mukavotere UTM. Zikomo, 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 zikomo kwambiri. Yochomene, yochomene. Ipembe, ipembe achawinga, amnene achawinga jalira na chisopo, amnene achawinga jalira na chisopo. Kweni vapresident vitu munelamazvo aya kuno kuRumphi, tipangenge suti, tipangenge suti pasuti kwamba presidenti UTM ndasoka pambe, MP suti pasuti Matisi Mtumbuka, kwaniso kansalala Benjamin Msisa na Daudi Mtawa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.